Ӕрыдоны кадджын уавӕры байгом ног спортивон комплекс. Мадзал сбастой ӕппӕтадӕмон юбилейон форум «Россия спортивная держава-имӕ». Ахӕм объекттӕ ма Цӕгат Ирыстонӕй уӕлдай видеобастдзинады хуызы равдыстой бӕстӕйы 10 регионы. Кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Строительство таких объектов, спортивных объектов, многофункциональных, открытых спортивных площадок для нас является крайне важным. У нас молодежь стремится заниматься спортом и достигать результаты. Поэтому я хочу высказать слова благодарности федеральному центру за вот поддержку в реализации таких проектов, реализации программы «Спорт. Норма жизни». Арӕзт у нацпроект «Демография» федералон проект «Спорта. Норма жизни» ӕххуысӕй. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы фӕзуат у 5000 квадратон метры. Ам спортӕй архайынӕн ис нырыккон уавӕртӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст, бокс, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕ, аэробикӕйы залтӕ. Кӕрты та уыдзӕн футболӕй ӕмӕ теннисӕй хъазыны фадат. Арӕзтадӕн хайгонд ӕрцыд 255 милуан сомы бӕрц, уыдонӕй 167 федералон бюджеты фӕрӕзтӕ. Наша команда радуется то, что открылся наконец-то этот спорткомплекс. И мы все надеемся, то, что завтра тренировка будет здесь.